Питӗ лайӑх ҫынсем, питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем. Эпир татах килсе ҫӳрӗпӗр. Вӗсем те пире ҫавӑн пекех кӗтсе илӗҫ. Пурне те тавтапуҫ. Таня, пирӗн тата ушкӑнра ҫамрӑксем халь питӗ хутшӑнса пыраҫҫӗ. Хулара пурӑнакан ҫамрӑксем юрлама-ташлама кӑмӑллӑ туса килеҫҫӗ. Вӑл чӑнах та питӗ савӑнтарать. Саккӑрӑн пуҫланӑ пулсан, халӗ пӗр 25-ӗн ытларах ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ чӑнах та. Ҫавӑнпа та пирӗн халь ушкӑнра Иван Никитин пур. Вӑл чӑваш ачи, ашшӗ-амӑш чӑваш, анчах та ӳснӗ центрта темелле, район центрӗнче, ҫавӑнпа та чӑвашла калаҫман, пӗчӗкрен чӑвашла калаҫман. Халь вӑл ҫак ушкӑна ҫӳрет. Икӗ ҫул. Виҫҫӗ. Виҫҫӗ-и? Эп кунта виҫҫӗ ҫул килеп уже. Значит, виҫ ҫул пулать. Вара халӗ пӗр вӑл юрлать, ташлать, ытларах чӑвашла калаҫма тӑрӑшать. Иван, сана мӗн килӗшет ҫак ҫул ҫӳревре? Мӗншӗн ҫӳрен эс? Эс ҫамрӑк спортсмен. Сана мӗн туртать ҫак кунта? Юрлан, ташлан. Ҫакӑнта мана килӗшет питӗ лайӑх коллектив. Кунта пур ҫын та кӑмӑллӑ, хитре, лайӑх, ырӑ кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та ҫак коллективпа кун пек ҫӳресе мана тӑш кӑмӑла каять. Ман юлташсем манран хӑш-пӗр чухне кулаҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсем пурте вырӑсла калаҫ, а эп вӗсене калап: эп чӑваш ачи, эп юратап чӑваш халӑхне, чӑваш чӗлхине, ҫавӑнпа та эп пӗртте вӑтанмас чӑвашла юрлама, ташлама, калаҫма, савӑнма и пурӑнма чӑвашла. Вот ҫам пек. Эсир ҫам пек вӗсене хурав парсан. Мӗнле хурав парсан? Акӑ эсир ҫапла калатӑр, мана килӗшет тетӗр, чӑвашла калаҫма, юрлама, ташлама, пурӑнма тетӗр. Вӗсем сире мӗн теҫҫӗ? Вӗсем мана калаҫ, мӗнле эс кун пек пуҫларӑн ҫӳреме? Чӑвашсемпе, а, ҫук, чӑвашсемпе мар, чӑвашла юрлама-ташлама эп вӗсене калап. Эп чӑваш ачи, эп юратап чӑваш чӗлхине, чӑваш ҫынсене, чӑваш халӑхна. Ҫавӑнпа мана питӗ кӑмӑллӑ и гордо чунра мухтанлӑ, что эп чӑваш ачи, чӑваш халӑх ачи. Ӗҫлеп вӗренсе пӗтернӗ физкультура енӗпе. Ӑҫта ӗҫлеп калас? Ӑҫта ӗҫлейӗн ҫавна? Предпринимательствӑпа заниматься. Мӗн ыйтасшӑнччӗ тата? Пушкӑртстан мӗнпе асра юлать? Пушкӑртстан? Да. Кунта, кунта килсе курма акӑ кашни чӑваш ӗмӗтленет тейӗпӗр. Кашни килсе кураймасть. Сан ӗмӗт пурнӑҫланнӑ вӑл. Кунта хитре вырӑнсем, хитре тусем. Кунта килсе эпир пӗрле вӑй-хӑват илсе каятпӑр малалла пурӑнма Шупашкарта. Кунта пире пирӗн чӑвашсене курса чунӑм савӑнать. Питӗ лайӑх калаҫан, маттур. Тӑрӑшатӑп. Тата пуҫ. Хӗр чухнехи Тихонова пулнӑ. Пушкӑрт Республикинче Пишпӳлек районӗнче Хушӑлка ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Каллех Константин Иванов палани ҫыхӑннӑ ял. Ӗнтӗ каллах ӗнтӗ Ивановпа ҫыхӑннӑ ял. Мӗншӗн тесен пире ӗлӗк ӗлӗк эпир хамӑр вӗреннӗ вӑхӑтра пире чӑваш учителӗсем чӑваш чӗлхине юратма питӗ вӗрентнӗ. Эпӗ уншӑн та хавас. Кунта мӗнле пулса тухать? Эпир, эпӗ халь ӗнтӗ шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ кунти ҫынсем эпир питӗ, кунти Пушкӑртри ҫынсем питӗ чӑвашран тунсӑх пулнӑ, мӗншӗн тесессӗн Чӑваш Республики инҫере пулнӑ пирки малтан ытларах радиосемпе тутарла калаҫнӑ. Пирӗн те вӑл пуҫӑма кашни ир тӑрсанах тутарла калаҫни илтнӗ. Манӑн ӗнтӗ ача чухнех илтес килнӗ чӑвашла калаҫнине. Эпӗ ӗмӗтленнӗ пулнӑ чӑваша кайма. Но ҫамрӑк пулса тухрӗ, вуннӑ пӗтернӗ хыҫҫӑн эпӗ чӑваша лекрӗм. Чӑваша лексе чӑвашрах качча тухрӑм, чӑвашрах юлтӑм. Чӑвашра тухнӑ ӗнтӗ халь ӗнтӗ унта. Эп питӗ савӑнатӑп чӑваша качча тухнишӗн. Хамӑр пӗҫернӗ апат яланах тутлӑ. Пӗр такана чӑнах та чӑваш учительсене калаҫтарӑр-ха. Эпӗ Николаева Галина Николаевна, Шупашкар хулине вӗрентетӗп. Ҫавӑнпа та кунта килме эпӗ тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Пушкӑрт Республикинче Слакпуҫ ялӗнче вӗсенче 980-мӗш ҫулта пулнӑ. Май уйӑхӗнче ун чухне 90 ҫул тултарнӑ пулнӑ Константин Ивановпа халалласа эпир студентсем килнӗ. Халӗ вӑтӑр ҫул иртсен килтӗм те тӗлӗнмеллипех тӗлӗнтӗм. Ҫав ҫулпа тепӗр хут килме маншӑн питӗ телейлӗ пулчӗ самант. Ачасене кун пек хам пулса курнине пӗтӗмпех каласа панӑ пулсан, халӗ тата ман ҫакӑн чухлӗ тата тепӗр икӗ хут нумайрах каласа памалли пур. Ачасем тимлесе итлеҫҫӗ, кӑтартатӑп. Фотоаппаратпа пӗрлех ҫӳретӗп, хампа пӗрле ыйтса ҫӳретӗп, ӳкеретӗп те каласа та паратӑп. Вӗсене хӑйсене пулса курнӑ пек туяҫҫӗ ачасем. Ҫавӑ вӗсене савӑнтарать. Эпӗ тата Константин Иванова ытти поэтсенчен пуринчен те ытларах юрататӑп. Ҫавӑнпа кӑҫал манӑн мӗншӗн унӑн хӑй вӑл ман пек характерлӑ теме пулма калама пултаратӑп. Вӑл сӑпайлӑхӗ те унӑн, ҫепӗҫлӗхӗ те, кӑмӑллӑ пулни те, ҫынсене юратни те, ӗҫлеме пултарни те. Ҫав пӗтӗмпех манра, хамӑра именно вӗренсе пынӑ, унран вӗренсе пынӑ, хама валли илсе пынӑ. Эпир кӑҫал 120 ҫул тултарнине халалласа пирӗн хулара, хула ачисем хушшинче фестиваль иртрӗ. Ҫак фестивальте манӑн ачасем тӑхӑр чӗлхепе Нарспи поэмӑна вуласа пачӗҫ. Тӗлӗнмелле костюмсемпе. Вара ҫакна пирӗн ачасем хитре каласа панине курса пире президент концертне пӗтӗм халӑх умӗнче ҫак ачасене калаттарчӗҫ ӗнтӗ. Ачасем хӑйсем те тата эпир ӑҫта та пулин тухса калаҫатпӑр-и тесе, тата эпир сӑвӑ вуласа паратпӑр-и теҫҫӗ. Ҫавӑнпа питӗ вӗсене те килӗшнӗ, мӗншӗн тесен вӗсен асӗнче юлать ҫав сӑвӑ каласа пани те, хӑйсем тӑрӑшса ҫавӑн пек вӗренни те. Эпӗ вот ҫичӗ параллельте пиллӗкмӗш, улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш, саккӑрмӗш, тӑххӑрмӗш тата виҫҫӗмӗш классенче ӗҫленӗ май, ҫак юбилей ҫитнӗ май, анчах та пӗчӗк пулсан та ҫав ачасене кашни параллельпе, кашни класӗпе миҫе хутчен, кӑҫал 15, 18 хутчен те Нарспи вуласа патӑм. Эпӗ анчах вуламастӑп. Эпӗ вулама пуҫлатӑп та ачисем вулаҫҫӗ. Пӗри вырӑсла вулама пултарать, тепри чӑвашла вулать, тепри пушкӑртла вулать. Ҫавӑ тӗлӗнтерчӗ ачасене. Тепӗр урока пыратӑп та урок планне пӑхмасӑрах мана калаҫ, илсе килтӗр-и теҫҫӗ. Эпир ҫавӑнта чарӑннӑ теҫҫӗ. Татах вулаттарма, татах вулама. Мӗнле савӑнтарать ҫавӑ вӗсем хӑшӗсем юлашки пайӗсене вуланӑ чухне макӑрса лараҫҫӗ. Вӗсене курса хамӑн та чӑтаймасӑр куҫҫуль тухать. Вот чӑнласах пурнӑҫпа ҫыхӑннӑ чӑн пек. Чӑнласах пулнӑ теҫҫӗ, ҫавӑн пек ялсем чӑнласах пур теҫҫӗ. Питӗ пысӑк тав ҫак ҫӗршыва. Ҫакӑн пек чаплӑ Яков Гаврилович Ухсайӑн ҫӗршывне паллӑ тума та эпир питӗ хавас ачасене унӑн сӑввисене вулаттарса манӑн татах нумайрах мӑн тӑвас килет. Эпир ун чухне килнӗ чухне, вот вӑтӑр ҫул каялла килнӗ чухне Яков Гаврилович Ухсай пурӑнатчӗ. Унӑн йӑмӑкӗсем пире кӗтсе илчӗҫ кунта. Эпир ҫавӑн пекех Манере Самара, халӗ Самара тетпӗр ун чухне Куйбышев хулинче Константин Васильевич Ивановӑн йӑмӑккисемпеле курса калаҫма пире тӳр килчӗ. Кунта килтӗмӗр те эпир ҫак палӑк умӗнче, халь палӑкӗ пысӑклатнӑ, ун чухне пӗчӗк карта ӑшӗнче анчахчӗ вӑл. Эпир студентсемпе унта почетный караулта тӑтӑмӑр. Тӑваттӑн пек малтанах эпир чечексем хутӑмӑр, майларӑмӑр вилтӑприне. Ҫавӑнта кайран кашни студенчӗ васкавлӑн хӑшӗн маларах черет ҫитет-ши тесе эпир ҫавӑнта почетный караулта тӑтӑмӑр. Ун хыҫҫӑн эпир хамӑрӑн ҫил-ҫунат эмблемине Атӑл урлӑ каҫ... Атӑл урлӑ килте халь мана каҫарӑр тархасшӑн. Кунта шӳтлеҫҫӗ. Атӑл урлӑ каҫса килтӗмӗр, паллах. Вара тепӗренне сӑрт ту ҫине чулсем ирех тӑрса чулсем йывӑр чулсене хӑпартса эпир ҫакӑнта ҫунатлӑ лашана Пегас тетпӗр эпир ӑна, ҫил ҫуната ҫакӑнта илемлӗ туса хутӑмӑр та, ӳкерсе хутӑмӑр та ҫавна шурӑ сӑрпа сӑрласа хутӑмӑр. Катаран курӑнать. Ҫак Слакпуҫ шывӗсене ӗҫсе эпир мӗн чухлӗ ачасене каласа памарӑмӑр пуль. Ҫакӑнта вӑтӑр ытла ҫӑлкуҫ юхса выртать ҫав. Кашни ҫӑлкуҫне ӗҫсессӗн кашни ҫын сывлӑх илет, вӑй-хӑват илет, татах та ҫырас килет. Ҫакӑнта килни те мана вӑй-хӑват пачӗ пуль ачасемпе эпир. Икӗ ачасене сӑвӑ ҫырма вӗрентетӗп. Эпир икӗ сӑвӑ кӗнеки кӑлартӑмӑр. Ҫав ачасем кӑларнӑ сӑвӑ кӗнекипе эпир конкурса хутшӑнтӑмӑр. Ҫак Атӑл тӑрӑхӗнчи писательсен конкурсне хутшӑнтӑмӑр. Чи лайӑх кӗнеке конкурсне. Ҫавӑнта эпир чи лайӑх кӗнеке, ачасем ҫырнӑ лайӑх кӗнеке диплома илме тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Пире питӗ нумай кӗнекесем парнелерӗҫ ачасем хӑйсем тытса ҫав аслӑ ҫынсемпе, сухаллӑ писательсемпе юнашар тӑма вӗсене питӗ килӗшрӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна вӑл чӑвашла пулчӗ вӑл пирӗн Хӗлле ятлӑ сӑвӑ. Халь вара пирӗн пӗлтӗр эпир тата тепӗр конкурса хутшӑнса «Славься Отечество» ятлӑ вырӑсла кӗнеке кӑлартӑмӑр. Ку вӑл каллех ҫитет. Эпӗ сире чи малтанах шӳрпе пирки ыйтасшӑнччӗ. Сирӗн интереслӗ репликӑччӗ ҫавна калӑр-ха. Шӳрпе мӗнпе килӗшрӗ? Шӳрпе, паллах, кунта хӑй мӗнле пӗҫернинчен. Эпир кунта кашни ӗҫ, кашни ҫын ӗҫлерӗ. Кашни ҫын ӗҫлерӗ. Пӗри вутӑ йӑтать, тепри шыв йӑтать, тепри вуттине кӑвайтне чӗртме хатӗрленсе тӑрать, тепри хуранне ҫӑвать, тепри сурӑхне пусма хатӗрленсе тӑрать, тепри ал шӑли тытать аллине ҫутармашкӑн. Вот кашни ӗҫлени пирки вӑл шывӗ пирӗн ҫавӑнпа та пуриншӗн те тутлӑ пулчӗ. Пӗрлехи вӑйпа, пӗрлехи кӑмӑлпа. Ҫавӑ, ҫавӑ. Тӗрӗс, чи ӑслӑ, тӑнлӑ сӑмахсене эсир каларӑр. Шӳрпене ӑна пӗҫерме пӗлмелле. Манӑн тутлӑ пӗҫерекен шӳрпе, шӳрпе тутлӑ пӗҫерекенни чи малтан эп хам та пирӗн тӑрӑхра шӳрпе пӗҫермеҫҫӗ. Эп ӑна хуняма карчӑк патне качча тухсассӑн хуняма карчӑк шӳрпене ҫисе курнӑ. Кунти шӳрпе ҫавӑн пекех. Кунта пирӗн укроп ҫитмерӗ, ыхра ҫитмерӗ. Ӑна ҫитмен пулнӑ пулсан тата вот кӑна пирӗн юлмарӗ вӗт-ха шӳрпи. Эп шутласа тӑрӑп, ку шӳрпе пирӗн юлташсӑн ӑҫта пӑрахса хӑварӑпӑр-ши пӗр кӑна тесе. Пӗр сурӑх ярсан, ҫавӑн чухлӗ аша пӗр хурана ярсан, паллах, шӳрпи ҫӑтма, ҫимесӗрех ҫӑтса ямалла тутлӑ пулать. Читала сире питӗ хитре калаҫатӑр. Чимӗр-ха эп сире фото ӳкерсе илесшӗн. Диана? Диана ӑҫта? Салават. Салаватра ҫырса илнӗ. А Ильярана ҫырса илнӗ. Кистенлӗ пуҫӗнче. Кистенлӗ пуҫӗнче. Кстати, Кистенлӗ пуҫӗнче концерт Чикансем ҫук кӑтартман. Ҫуралса ӳснӗ ял. А вӑл хӑй Кистенлӗ пуҫӗнче.